Билигин бу экраммытыгар биһиги биллэр ырыаһыт Россияҕа биллэр ырыаһыт Надежда Кадышева кэнсиэриттэн быһа тардыыны көрдөрөбүт. Ол курдук эстрадатын тутан олорбут кыламбарда ол онно айар эйгэ саҥардылла турарын кэтээн көрөбүт. Эргэ суох буолла, саҥа кэлэ илик диэн. Ол кэмҥэ муҥутуур үрдүк гонорардаах ыччакка сэҥээриллэр ырыаһытынан Надежда Кадышева буолла диэн этэллэр. Манна ырыаһыт бэйэтэ даҕаны соһуйар эбит. Оттон кырдьык ылан эттэххэ, Надежда Кадышева умнулла быһыытыйан баран, бу биир сыл буоллаҕа буолуо, бу сыл иһигэр кини иккис тыыннанан маннык дьон-сэргэ сэҥээриитин тутта уонна ыччат кини кэнсиэригэр кэлэн тыынын таһааран улаханнык күүскэ ыллаһаллара бар. Дойдубут ыччата урукку ырыалары сөбүлээн истэр буолбут төрүтэ туохханы, оттон саха ыччата тугу сөбүлүүрүй? Биһиги эстрадабыт туох саҥа сүүрээннэри киллэрэри уонна биһиги Сахабыт сиригэр ырыа сайдыыта хайдаҕай? Бу туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги республикаҕа ырыа күнүн бэлиэтиибит. Онон күнү доҕоттор бу түгэҥҥэ Саха сиригэр саха ырыатын билиҥҥитэ диэн аттан бүгүҥҥү биэриини саҕалыыбыт. Түрдэники тутаҕас 97 студияҕа нүөмэрбит уларыйбат, эриэҥҥит санааларгытын үллэстиҥ. Бүгүн биһиги студиябытыгар ырыа айааччылар уонна ырыаһыттар билиҥҥи кэмҥэ итиэннэ 90 сыллартан биһиги таптаан сөбүлээн истэр ырыаһыттарбыт ыалдьыттыыллар. 8914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ илдьиттэргитин күүтэбит. Дьүөкэһэнэн. Сэргэх дьон олороллор, барыгытыгар ырыа күнүнэн сүрэхтэн эҕэрдэ. Бүгүн оттон кэнсиэр бөҕө буоллаххыт буолуо, ол быыһыгар быыс булан кэлбиккитигэр махтанабыт. Бидди-бидди билиһиннэртиибит. Бүгүн бары бэркэ билэн көрөн, көрөн билэр дьоммут Николай Андросов, ырыаһыт, мелодист, аранжировщик диэн. Николай Тюган. Семен Чинянов, продюсер, мелодист. Ольга Спиридонова Ника, ырыаһыт, ырыаяччы. Инна Донская, Даяна, эмиэ ырыа айааччы, ырыаһыт, мелодист. Долун Борисов, ыытааччы, ырыа айааччы. Артист, блогер диэн. Ырыа айааччы да Икки ырыа. Алата ырыа айааччы диэҥҥэ киирсиэххин сөп. Катя Черкашина, Чакырыш, ырыаһыт. Синдикинер мунна хада. Во. Билигин инник гыналлар. Билиҥҥи кэм, билиҥҥи Ника Вернихин. Ырыаяччы диэн. Алексей Пономарев, араадьы ыытааччыта. Оттон билигин ити көрдөрдүбүт биһиги биирибит саҕалыытыгар Надежда Кадышева феноменын эһиги туох дии диэнтэн алыахха Эһи анаатыр туох баар Ника? Отон мин уопсайынан Надежда Кадышева ырыаларына то биһи истэн уркатан быһа истэбит буоллаа диэбит тоҕону сылардаахтан быһа уонна кини хаһан даҕаны куһаҕан ырыалары ыллаабатаха дии күттүк барыта ырыалара хит этилэр һэ дьон кутун сүрүн туппут хас да көлүөнэ дьон сүрэҕин туппут ырыалар мин холобура биир бэйэм хас да ырыатын наһаа сөбүлээн истэбин билиҥҥэҥҥэ дылы сөбүлээн истэбин уонна били этэргэ дылы нучча дууһата буолла һэп аны билин кэмми хайдаҕай дии киһи патриотическай санаата бу толкуйа үрдээх күүһүрэн турар кэмэ кэлэн турар һэп ол биир бастыҥ эмиэ тэптэрии ити эмиэ буолуон сөп Патриотическай өй санаа уһуктуута ити соҥнооһун дуу эбэтэр норуотка бэйэтигэр норуокка бэйэтигэр бу хайдары кэнники кэмҥэ уопсайынан бу бу Россия дойдутугар олорор дьон эргэтэ хайда эрэ мин бу кэтээн көрөбүн диэбит да дии кэтээн көрдөххө үрдээх хомоҕолоспут курдук буолбуттар хэп уруккуга холоотоххунан холобура омук омукка сыһыана даҕаны атын буолбут холобура элбэх омуктар олорор буоллахпыт диэбит дии бу улахан бүтүн улахан дойдубутугар да онно холоотоххо холобура бу кэнники кэмҥэ үрдээх сомоҕоһула оннотон уопсайынан бу патриотическай да буоллун военнай да буоллун дойду туһунан да буоллун уопсайынан кэнники кэмҥэ үрдээх уһуктубут тиһаныыбын ону дьон сэргэ бити холобур башкирскай титулу бие Инне тиийэпписеп. Эдэрдэр иһи холобур кардышы барытын истаҕытта. Туох музыката үчүгэй тэтимнээх уонна билин мин эмиэ кэтээн көрдөхпүнэ уруут кыра эрдэхпинэ телевизорга истэр этим һэ биһирэни көрөр этим кэнсиэрдэргэ ону билин улаатан бараммын Ис хоһоонун дьэ өйдөөтүм диэн. Ол иһин иккистээн төннөн кэлэн иккистээн хит буолбут быһа. Оны тыллара өстөрө чөй баҕайы, смысллара чөй баҕайы. Аны ким бар де? Куртукова диэн. Матушка земля белая бир. Ити ырыһыта мен эмиэ быйыл музыкальный премия баҕан ылла. Ити эмиэ наһаа резко популярный буолла истэ ырыата. Ханна да биллибэт көстүбэт ырыаһыт. Ити ырыата үчүгэй буолан олох кини олох маннык тэбэн таһаар. Холобура Кэмигэр кэмигэр ити ырыаны итиэн ыллаабыт ырыаҕын оҕолор кытта ыллыыллар. Оҕо саатыгар сылдьар оҕолор. Барыллара. Анкетыга. Киһи өйгөр киирэн хаалар. Лааҕырдарга. Лааҕырдарга мечер ини халгара. Олора мин баһатыны өлүүм дии. Аразу ти бу былырын былырын агин бастакыбын истибитим бааты. Уже тонно хаҥа биллибитей. Онно бу банкеттары да онно ме бу хотуртаата баайа күннээҕитэ ме итини бэлэх ууммуттара көрүстэрбиттэрэ оҕолор. Оҕолор барыллылар. Суох мин буллаана ийэм истэр этэ хэп Кадышеваны. Онно Сочи хынньана харыттахпытына ровно концертии кэлбитит онно тиэммит цирка концертаабыта. Онно сылдьаммын көрбүтүм. Билбэт булаам ол. Оҕо сылдьаҥҥын диэн. Оҕо сылдьаммын аха. Онно көрөн бараммын хаддар били чэ бу нууччалыы народнай били тахандар ыллыыллар буллаа диye онно хаама хөбүлээбит ырыам буллааны широка река глубока река дэ. Сериалларга. Аха, аха, ол хаддара мин духабар наашыник киирбитэ онно. Онтон булаана ити феномен диэхэ да, ону улаатыах дии саныыбын. Бу ситимҥэ буллаана араас видеоларга ырыалары туһаналлар дьэ. Ол курдук билигин Филипп Киркоров эмиэ холобура ырыата эмиэ хайыы иккистээн тыыннанан, даже үһүстээн да буолуо тыыннанан тахха сылдьар холобура. Итиннэ буллаана ситим эмиэ оруола наһаа баар дии саныыбын. Арааһынай платформалар кэлэллэр диye. Итиннэ артыыс анаан үлэлиир дуу эбэтэр ити норуот бэйэтэ Иннэ холобура буллаана Тенденция курдук били тугура уһулаллар батта ити холобура хэп уһулаллар уонна ол ырыаны туруоран кэбиһэллэр онтон били нуучалыы тэхэ завирусис гынар буоллаадьы тарҕанар уонна дьон үтүктэн иһэр уонна онно уһулан иһэр Билиҥҥи ирдэбилэ ба. Ону холобура кини пиар туохтара менеджердары да буолбакка холобура дьон бэйэтэ талан ону туруор буохтар күллээх да видео буоллун эбитэр туора атын ну ырыа били Катя били муа муа индиэни баар ити мөрүк курыа батта ди холобура били коска кете кетелер бары маннык Продюсер быһыытынан холобура Сэмэн итиннэ продюсердер үлэлииллэрэ буолуо да эбэтэр кырдьык ол били пиар менеджер диэн дуу хайдах. Итиннэ бастатан туран общая тенденция кэлэр булайа. Аан дойду үрдүтүгэр уонна холоруба Россия тенденция марын эти олэппитин курдук. Ол тенденция хөптүбэһиннэринэн дьоннор онну хөптөөх музыканы или бэтэр тыһы-ууһу маннык бээлэригэр ыланнар ити блогердар игин таһаараллар. Онутон мин ини туох да диэн холобура туохтуур кыам хоох этэр били маны таайбараны кыам хоох тоҕо этэргин манна алҕас тахсыбыт буолуон сөп. Или бэтэ соҥнооһун эмиэ баар буолуон сөп. Аха. Онтон дьон чувствуйдаан маны хайдах эрэ эмиэ оҥорон блогердар биллэр көстөр ырыһыттар биллэр көстөр туоҕар дьоҥҥо норуокка биллэр эдэр ыччакка биллэр блогердар эмиэ таһаардахтарына тенденция барар. Оттон саҥа уох буолуон сөп да. Саҥа туох эрэ саҥа арыыһыт. Саҥа арыйыы кэлэ турар дии иһин биир. Баар иһин биир кэлэ турар бириэмэ устан истэҕин аайы иһин биир аһаҥаттан атын атын кэлэр. Ол гынан баран били урукку кэм иһин биир этэллэр били мода төптөрү түһүнэн кэлэр диэн цикличнай дииллэр дии. Итинник эмиэ холобура музыкаҕа да таҥаска даҕаны уопсайынан барытыгар киинэҕэ даҕаны барытыгар баар Туох диэм, все, что новое, это хорошо забытое Хорошо забытое старое. Онно та бу билиҥҥи үйэ ити ирдэбилэ кэллэ диэх баар. Урукку кэмҥэ киһи артыыс ырыаһыт ырыатын ылан баран араадьыларга биэрэн холоро биллэр көстөр буоллаҕына билигин холоро атын суоллар истэр эмиэ бааллар. Куйаар ситиминэн буолун дьон эргэ тугу интириэһиргээн көрөр ханна ордуктук баар ол ол платформаҕа кини ордуктук үлэлээн хамныан наада буолар. Манна эмиэ ити бэйэ туспа пиар хамаандалаах буолуон эмиэ сөп. Били Ити СММ менеджер диэннэр бааллара баҕар үлэбит буолун Ити олус билиҥҥи кэмҥэ наадалаах идэ буола сылдьар. Билигин олох өссө тиийбэттэр даҕаны диэбит курдук. Элбэх баай. Хас биирдии тэрилтэҕэ кытары бааллар. Дибат хас биирдии киһиэхэ кытары баар холобура. Кадышева билигин самай хыаналаах ырыаһыт буолан гонорардаах дии. Это да соһуйбут этэ. Это соһуйбут этэ. Улаханнык соһуйбут үһэ дьийбит дьигонньута. Бағар өлүннер биттері olur. Отече консер холор ичи билин консерин өсү бирде көрдөрүн эре баһалыста итинне холор көстөрүнүн биллер жери. Олох ыччат бэйэтэ тебис теңге маннык ыллыһалыр. Бити инне биретебин десе. Бу. Аха. Сеп бу колобура дапсы консери болан асты ди, хеп? Мин би комайок им бионна гастрога жүүппетчи, хеп? О көлөмрө мин келгени мен хырттахтыр ди баран жанна табарыстар бу бары көрдүлөр дапсыга жала. Он этер 6 он хетте он бирген эдер ыччат. Дир. Отут бирген бихи хастактар оны тогоруха жабыт дир хеп бихи кемнагырылар булла дип атта хеп. Онны көрдүбүт олох эдер ыччат чисто бар дапсырытын бардын ладроллар дип, бардын билеллер дип. Ити көрөгөн бу төптөрү келэхин диэн хабырку кулучорон бу дапсырыларын рок урку рок тохтарыгын ити хүддәгән истер болбуттара. Бу эдер ыччат. Бар бу бите. Кадышева әжи образтахте. Кеһе кере көре васты маарар дип күдүктә. Аты бихе ми васты бу нахадere. Ну чылы така прикольная дип Кадышева. Олох прикольно, но как әжи күрдүк сыһаннаалар быһылах эдерчаттар. Биһи дапсыларга ме оннук сыһаннаахпыт. Убайдар Убайдар, убайдар быт тинаттыыбыт, онна кинилерттен эмиэ туохолобут, холобур курдук көрөбүт булаа дии кинилери. Олата хаха сырадытыгар Кадышева курдуктар эме баллар. Баллар. Мен тохтиян эртим ага жаммын. Били кемтен кем били улатын испепеп мин улатар кеммер биреме улус түгүнү улар ен керем бу тее. Хаңатта хаңа тора те суус келен керем бу дон тора реп күскә. Хаңатта хаңа ырыхты келен. А ырыхтыр келен ел. Оны мин били жоннорум биле ме ырылар истер булактырмасына ина нихен колору бу ырылар гытын бартын истер им булам. Оны онто улатын истама хаңа ырылар келбиттер маны тен толкуйдабытым. О олата хаңатта хаңа келен ер эргет эрге эргерен нихер бухалак тенен дебит. Онтон бу сужуннур хыллар бар келбиппин кеннер төптүрүтүн ыччат урукку ырылары будан ордуктук истер болбут ден ден өйдөн көрбүтүм. Сәп холбур. Эн радио диджей гинде. Музыка историятын төбө таганы. Ха, историятын ол шүгүдүк билбеп. Урукку Хаха келен кырды оны. Аха эстрадатын уруккутун, те легенда болбут ырыттырыгын. Төһө билаганы. Истен көрөн истен бу кенер это болон сөп темен билебин. Жоннор мистелерден халта. Оны истеретим. Оны тон билген эн туох буллаан ди, эн эдер киһи буллаан ди. Онна сылын ахсын бие холбара келлибит таганы бу эстрада, келлибит эстрада театр билели келлим, эбетер мен рыхыт боллум бу эстрадны битердим, окума бараларын билебин дем бу бадага буллаа ди. Ким кем кедди келен истер. Эпсалгы барыхпыт, биһи үлен кылгас тохтолга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, эһиге тиилэх аналаах булахатына ме үллэстээриҥ биһигиннин бииргэ болу. Саха сиригер ырыа билиңгите хайдагы итенне инникитин биһиге хайдах көрөбүтүй. Онтон бу туһунан кепстибитин салгыбыт, бастан туран бу иккис түмәк битигер Жокускай кораттан коракка олохтоохтортон, хаамы хылжар жонтон үксүн эдердертен биһиге ыйыттыбыт, келлер хайдах ырыалар истеллери итенне бу саха ырыатын истеллер ду суохту диэн. Онон быйыты көрөнө. Сейчас фотограф электрофорез. Сох, а так самое хабилирили Азитари Хевилов. А то ксюм баран российская, она сахалы реестр болар курдук болбуттар. Из якутской эстрады кого-нибудь знаешь? Слышал вообще? Типа певцов? Ага. Нет, не знаю. Не знаешь, никогда не слушал, да? Нет. Саха эстрады таттан ханыкыры хаттары хабилянистани. Не знаю. Это скорее, не знаю, не якутские тоже точно. Ага, а В основном нучалы. Нучалы еще хангар бапын, еще когда пын или хен сахалыралар исты. Инвент, махта. Зарубежные намного лучше, поэтому я их только слушаю. Мин санаабар нучалы боло быһылаах больше. Ага, Антон сахай срадат пин кими хабилигини. Мин Ачировы, онна ыйкы. Она кими Никаны. Полина Аргунова, Энтускар. Ага, тохтунелла нарейзера. Таптал. Ага. Антон билген ичаттар хайдагыралар истеллер дихнигин яхнага. Это любой, вообще без разницы. Разных жанров много. Слишком непонятные звуки, как-то вот одно и то же все поют, нет разнообразия, смысла. Таах смысла суох ырыалар истэллэр. Оччоҕо эн ырыа истэргэр, ырыа смыслыгар хайыгын да эбитэр мэник тыаһыырын истэҕин да? Тыаһыырын да истэбин. А так, ага. В основном тыһыырын эрэ истэбин. Так, звучание еще и буоллуккана. Онтон саха эстрадатыттан кимнээҕин билэҕин дуу, ырыаларын истээччиҥ дуу? О, истэн бо. Вайл, Пансаж, Маахта. Уруккуну кытта холоон көрдөххүнэ, барыта хайда наһаа мээнэ диэп курдук. Урукку тохтор иһин туора тохтохтор бу сыл история не курдук. То билин хайдары барыта туора а дискотека, клуб, туора кыыс оннук маннык диэп. Онтон саха эстрадатыттан кими истэргин сөбүлүүгүнүй, ким ырыаларын билэҕиний? В основном рэп диэххэ, ити Маахтай не курдук, Вилл, Китчах, Джигдай. Тугун иһин сөбүлүүгүнүй кинилэр ырыаларын? Тох диэххэ. Кинилэр ырыалар туора ис сууттара хоһоонноро туора еще вадиха. Люблю, не люблю, знаю, знаю старых. Вот. Люблю рокеров наших. 103 любимая группа у меня. Старенькие уже тоже. Вот. Но из молодых Эрчим. Саха эстрадатын мин отон тохторун билин. Виталий Чировы не кудук истербин билин. Джиданы истебин. Онна хамы билир тугум инвент. Анастасия Готовцева. А, ну я в детстве слушала Күннэй. И Нарьяна Ко, вот песня ее нравится. Де ити дьон холура ханааларын иһиттибит, ити инне бастан холура этэллэр дии, нуччалыы уну муктуур ырыалар истэбит игин диэн. Уонна олох билбэппит диир дьон эмиэ бааллар. Ити ити хайдаҕый? Инник булуктаах туо бэтэр. Этэбин да итинде. Мин эдэр эдэр дьон буолуут. Осколаах дьон эмиэ омуктуур ырыалары истэр этим буллаа ди. Ити звучаниета даҕаны тыын хин бир онун хахалыыны миэстэбин сеп окунан баран ордорон ордорорум холобура омуктууну ордорор этим холобура Витни Хьюстоннары ти Майкл Джексоннары быдан ордорон истер этим холобура Марай Тоҕо буолуй? Это мен биле Эбэтэр ити сааһыттан тутулуктаах ту. Хайа сааскыттан эмиэ тутулукта. Онтон мин кэнники кэлэн бараммын Фрэнк Синатра истэр буолан хаалбыты, мигин хайдэритинник те атын маннык кэм улаатан истэ хаята улаатан истэхим да маннык вкуһум уларыйан иһэр хайдэрэ атыҥҥа тухтаан Ол буллаана эстрада, саха эстрадата били мөлтөх дуу, куһаҕан дуу буолбатах. Саас диэттен болу да. Биһиэхэ бу кыракый куораппыт элбэх по концертный площадкалар бааллар. Бу площадкалар көрөөччүнэн туолаллар дьэ барыта. Ол ата биһиэхэ истээччилээхпит дии. Хахалыы ырыаны истэллэр. А хахалыы концерт элбэх. Бэйэбитигэр истээччилээхпит. Ох, хахарыы ырыаны истибэппит, ол омуктуун ырыа истэбит, Эдэр ыччат брос Концертгэ сылдьаллар биһиэхэ. Наһаа режиссердар бааллар. Арааһынай таһымнаах концерты бартын оҥороллор. Даже триумфу дапсынан толордулар. Туох диэн ити интервьюлар кэмҥитигэр Дьокуускайга туора тэрээһин буола турбут баһалаах. Истэр истэр дьонно баран быттар. Тоҕо диэтэргин бу эдэр ыччат элбэх бу концерт тэрийдилэр бу Катя Кенинда. Вот эти концерт тэрийээччилэр гитти. Тобус толору туох дело. Ол истэллэр хахалы ырыа. Вот ыччат хайдах ыччаты хайдах тардагытый? Ой, хайдах тардабытый? Ыччат били хэби бэйбитин кытта тэҥҥэ улааттахтара улааттахтара дьэ ол уже дьоммут кэлэллэр. Онтон биһи даҕаны кыдьыахпыт ол уже дьоннор сылдьыахтара. Онно надеемся, нуччалайтахана хаҥа оҕолор даҕаны кэлэн иһиэхтэрэ дии саныыбыт. Һэм би билиҥҥи холуура биһиги ол дапсыка сиэригэ эми үөрэ көтө барабыт. Ол кыдьаҕастар диэн холуура хайабаппыт. Кэсиэттэр бараммыт сөбүлээн истэбит үөрэ көтө ханньанабыт кэсиэттерге. Оттон ити билигин холобура Умсуура, Нарьяна Ко, Виталий Чиров, итинник ити ырыһыттар ити то китиһинчэ хыл хаҕылынтан бар ырыһыттар буоллахтара дии холобура дии. Уонна ити ырыһыттар билигин оскуола оҕолоро, детсад оҕолоро барыллыр буоллар, уйан оҕолоро. Ити тугуй? Тыаһа уһа. Тыаһа уларыйар дуу, эбэтэр кырдьык туора Тенденция. Эмиэ тенденция ити маанын эппитим курдук эмиэ саҥа туох кэлэр, тыын кэлэр булаайы. Бу холобура бу ырыалар эмиэ били кинилэр буллаҕына Урукку тэтимҥэ оҥоһуллубут ырыалар эмиэ сөп. Бастатан туран, иккиһинэн буоллаҕына ити оҕолор бу «Слово пацана» сериал кэнниттэн уларыйа хаалбыт олох барыта. Мин ити кыра оҕолорго үлэлиибин. Ону уллаҕына бу оҕолору үөрэтэбин. Онно ити бу кэлин сылларга ити сериал улахан На заре Индии. Аха, ону ити тенденцияны аҕалбыт. Седая ночь. Аха, седая ночь. Ретро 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 стиле аҕалан биһэр. Ону ыччат иһигэр ити хаҥа тенденция тиийэн кэлбитэ. Ол ол түгэҥҥэ хайдах ара били ровно түбэһиннэрэн ытан кэбистилэр. Ону холобура Нарьяна Коти ырыалара ити тугуар игин туох баар рейфтарга иин бартыгар Оны урукката хит ырыалар буллаа ди. Онтон Битэлэ Чиров туга бар ди түгэнэ диэххэ. Кинини буллаана кини ити ханнык ырыатай билигин туунаар хаах туунаар ахтыр ара урсунна норуот ырыата бар булла ди. Кини буллаана ити ырыатын мин билэрбинэн бар сыһа информация. Но мен билэрбинэн бэйэтэ били анаан минэ оннук оҥорботоҕо биир эдэр диджей буолбаха харысхан диэн. Ол бол бэйэтэ олорор аха Битэлэ Чиров ол ыллаабыт куолаһын туруоран аныгы тыас кууска таһааран биһэр онтуката куйаар хитиминэн ыччакка барылары тарҕанар билигин билигин кини бэйэтэ эмиэ ыччакка туспа аудиториялаах. Ол ата көр ыччат барыта халырын истибэт саха тылын билбэт диэн буолбатах. Ону буолбатах тоҕо етергин тыа иһиттэн биир төрүттээхпит. Бары. Бары. Ото үксүтэ булла. Маны куоракка улааппыт оҕолор элбэхтэр. Ол оҕолор хим биир холобура араас бары өйдөбүллээхтэр була дии. Уонна бэйэлэрэ тоҕо нууччалыы регин ырыан истэллэрэ буолуо дии. Манна нууччалыы эйгэҕэ улааттахтара дии. Ол иһин оннук нууччалыыта чугас буолуо. Онтон тыа иһин оҕолоро хим биир манна кэлэн үлэлии хамсыы бу бары тыа иһин оҕолоро олороллор. Биһи бары тыа иһин оҕолор. Онон иһин биир бу ырыабытын тойукпутун маны испитиэр хаамытыгар испитиэр илдьэ сылдьабыт Үлэ диэн тугун билбит, кыһалҕа диэн тугун билбит. Бу аха ол киһи иһин биир этинэн хаанынан бүтүннүү айылҕаны кытта чугас киһи, онтугата чугас киниэхэ. Ол иһин онто илдьэ сылдьар. Онон оҕо биһи оҕолорбут эмиэ бары холобура иһин биир бу сахалыы. Соры оччону ичээн этериҥ ханнык эрэ кирдиис кэмҥэ кэллэ тахсан кэлэр диэн таанду эбэтэр ол түөттэ бэстээх оҕоллыыра Ити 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 эмиэ холобура иһин биир бу кини төрөппүтэ тиэрдэр булач. Урукку ырыалар маннык хаанган бэриллэр Через ДНК деп. Аска парканан күлэйдей жабын. Ол хыртахпына оҕолор олороллор, оскуола оҕолоро, онно ол гитаралаах олорор, онно ырыалыы олороллор. Иһиттэхпэ барыта хахалыы ырыаны, кулуу ырыаны ылыы олороллор. Ону истэн бараммын үөрбүтүм аай. Хадара биһи оннук олорор диэбит уруккутааҕына олороллор диэн биһиэхэ кэпсииллэр аайы билигин була ол оскуола оҕолор оннук олороллор. Билигин ленталаах. Ленин проспега наһаа үчүгэй буолла дии хаддера били аныгылыы тыыннанна онно эмиэ ыччатыллыыр эбит. Мин эмиэ бэйэм били кулгаахпын истибитим. Ааһын иһэҕин онно оргуйаҕай диэн ырыаны халыылыыраллар. Хаамай кырдьыбат ырыаһыт Араха Николай буолуо да. Ылайы выпускной буолла даҕаны Актуальный ырыалар. Хитмейкер буолла мантан хас биирдии ырыата барыта хит буолла дии. Туох диэн? Быраһай оскуоламбын ыллаабатах оҕо оҕо булу. Оннук. Өлөнү. Туох? Быраһай оскуоланы бүгүн үөрэппит оҕобуттан иһиттим. Өктөм оҕо оскуолатыгар звонокка туруорбуттар быраһай оскуоланы. Онон оскуолаҕа Оннук бүттэҕинэ быыраһай оскуолам тыгыда. Аха, ону выпускниктарга анааннар туруорбуттар быһылаах диэн аатыттар. Ырыа күнүгэр миэхэ үтүө хонун курдук. Оннук. Ити бүгүн холобура гуй кэмиэрт эттибит дии. Долун бастаан эппитиҥ дии. Эн биһиги төрөппүттэрбит истэр буоланнар ол ырыаны истэр буолбутум диэн дии. Онтон Даяна холобура хитерен бирэҕин оскуйарын ахпына байбал истэбин диэн. Ол ата тугуй маннык ааспыты ханыыр түгэн элбэх буолар тугуйду. Ото киһи иһин биир улаатан истээн аайы урукку кэмнэри үчүгэй кэмнэри ханыыр буоллаажы. Уонна үчүгэй кэмнэри кытта туох итимнээбитэ. Иһин биир ырыа олохпут устун барыта доҕуһуол курдук сылдьар. Уонна буоллаҕына сыт да буоллун, амтан да буоллун да, дьэ, миэхэ холобура ырыа. Оны Байбалы иһиттэхпинэ ол холобура оҕо ааспын уонна дьоммун кытта отоннуу баран иһэрбин саныыбын диэбит курдук. Ол онно төнүннэрэр дии саныыбын. Ханна үчүгэй кэмнэргэ. Э, билигин буллаана олох хин биир хаһан баар ханнык баар кэмҥэ хин биир ыарахан курдук көстөр һэ. Туор хин биир олох тин Онтон билиҥҥи очурдардаах буоллаа дии. Билиҥҥи бу ыччат баар. Ол ыччат тоҕо ахтаһаныырый? Аны 30 сылынан бу холор бу чыкырыш ырыатын истиэхтэрэ да ол курдук буолар. Эмиэ да ити ким ким аманан хаара. Ол инник диэтэхпитинэ ол аата тугуй билигин бу хаҥа үүнэн эрэр оҕо 15-тээх 16-лаах чөһүрбэччэлээх оҕо кини тоҕо ахтарый олоҕусун? Хайдах Сүрбэччэлээх. Елыыр диэн. Ол оҕо төрөппүтэ истибитэ буолуо. Ол иһин этигэр хааны Тоҕо били киһи маннык Эһэ ностальгиялаан истэҕит диигит ол иһин. Холобура, мин эмиэ Байбалы иһиттэхпинэн, төһө да кинини кытта бииргэ үлэлээтэрбин, алтыстарбын да кини ырыатын иһиттэхпинэн, онну сон биирис кылааска төннөн кэлэбин диэбит курдук. Хим биир ол туга тиийэн кэлэр. Биһи оҕо сылдьаммыт да, оччолорго биһиэхэ радио хоох, Виктория хоох, Тэтим хоох, ол онно биһиги нууччалыы ырыалары истэр этибит. Онтон дьэ ити чорооннор Екатерина Алексей Егоровтар игин таххан кэлбиттэр. Дьэ онно та сахалыы сахалыы ырыалар истэр буолбут. Аңа тыын курдук була дии. Сөп, онтон кэлэр түһүмэхпитигэр биһиги бу билигин ырыа айааччылар бары кэлэн олороллор. Билиҥҥи кэмҥэ хайдах ырыа айыллыахтааҕый ол туһунан кэпсэтиэхпит. Онон дьэ эмиэ арахсымаҥ, эрийэн кэлиҥ, санааларгытын үллэстиҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Соторутааҕыта бу башкирдар Айола диэн бөлөхтөрө биир күн иһигэр аан дойду ырыа бары балаһааккаларыгар тарҕанан киэҥник биллибитэ уонна түннүкү күҥҥэ тахсыбыта буоллаҕа дии. Төһө да тылын өйдөөбөтөллөр бу ырыаҕа туох эрэ ураты тыын, бile экзотика диэн учалытахха бу маннык баар буолан этно истиилэ баһыйан буолуо диэн түмүн бэйэм көрөбүн. Онон то бу ырыа күүскэ ыппыта. Онон блин аан дойду бар тылдыр буолар. Ото уонна өссө манна улахан мөккүр тахсыбыт дьигинэн башкирдарга кинилэр төрөөбүт тылларын сыыһа тутталлар. Лебиһи сатаан саҥарбат диэн. Олар тэмиэти хэрэхтээх оҕус. Биһиэттэн эмиэнник таххыбыт это олар эмиэнник собулар. Оттон башкир тыл үөрэхтээхтэрэ хөпкаллыыр диэн баһабыттара. Оттон диалектаахтара олор. Били билбэттэр эбит сеп остуоруйатын эти дигинэ жобата остуоруйатын эппиттэрэ батта кэпсээн биэрбиттэрэ ди хамай да то бу барытын самрау да туганар иин кудук ти ол тын энемни башкирдер бээлер Омай диэн хөмей диэн да. Ох. Нар хөмей диэн. Аата, туга аата те. Ити иккис тилени туох быһылааҕый? Тоҕо ыттан итиэри? Мин этэбин да, этэн көрөбүн да. Билигин булааны бу ырыаттан таһынан эмиэ киэҥник биллэ дьар казах жугахты олорон ороппут ырыһыттара эмиэ бааллар. Олор бэйэлэрин тылларынан ыллаабыт ырыалара эмиэ тарҕанар. Олор эти группа Ирина Кайратовна. Иллер иллер истэбин холор бу ырыаны эмиэ истэбин онна туох түмүккэ келиэх қой. Бэйэлэрин норуоттарын били колориттарын, тыастарын устарын аныгы ситимҥэ, аныгы тыаска ол дьоҥҥо бир хайдах бери хаҥалы оҕустук иһиллэр. Хас биддики иһитүгэҕэр онно тып хартыынката бэйэтэ кырыһыбай онна били дьүрүлэ мэ киһи төбөтүгэр өйдөнөн хаалар ол иһин. Аты бии халар инник таһымга тахсыахпытын Олох күн ахсында. Бу холобура кинилэр бу ыры феномен булаайы. Бу ырыаларын кэнниттэн эмиэ элбэх бары таһааран көрдүлэр. Огунан баран ыппата. Бу биир ырыатта. Онно улаана туга сүрүнэ диэн манна кинилэр бу ырыаҕаттан бары бу ситиминэн эмиэ тархаммыта бу омуктуу мелодияны ылан уурбуттара. Эти сэмпл болор. Сэмпл диэн Ол сэмпл Аха тылын буллаҕына ити башкирдыы уктахтара дии. Сэмпл ылан бытаарда менен баран. Сэмплы бытаардан бараннар ити мелодия оҥорон Ити этэбин ди итиннэ Онно буллаҕына бэйэтэ истээх буолар. Ону тас дойдуга тоҕо тахсар дии. Бу сэмпллар буллаҕына тас дойду мелодията булар. Ол мелодияҕа бу кинилэр бэйэлэрин башкирдарын бути инструменнэрин уганнар. Бу туох баар духовой инструменнэрэ, бу струнный инструменнэрэ им барыта киирэн, аха, горловой пение. Ити барыта киирэн манна үчүгэй баҕайы аха этническэй туох тахсан кэлбит. Манна бу дьүөрэлээһин олох үчүгэйдик тахсыбыт. Атар итиннэ хахалы ырыаны дьүөрэлээмиспиккэ дебит олар Эмиэ оннук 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 курдук буолуон сөп. Холобура манна эмиэ ити омук иддэригэр иин тиийдэххинэ эмиэ маннык аһары национальнай ылымматтара. Антах. Анараа омуктар. Ону холобура бу Европа иин бүтүннүү Барыта кинилэргэ чугас туох тыын кэлэн, ону барытын кинилэр тархаттахтара. Эбэтэр аан дойду холобура били аһары наһаа арҕа ити бэйэлэрин ити искусстволара хайдан арыы атын тыыны көрдүүр буолаахтарын сөп арай. Оннук эмиэ буолуо. Ото манна бу бу түрк омуктар бары. Онноҕор бу Европа олорор элбэх омук туохтаата. Бу поддержкалаата бу Оны өйдүүбүт биле Отукен диэн группа бар. Оны истээччи көрөөччү уже Отукены көрөн иһин бэлэм хырыппыт быһылаах бу ырыаҕа. Онтон бу ырыа тахсыбытын кэннэ эмиэ хаҥатын курдук барбыт быһылаах диэн. Били куйаар ситимигэ кэсээбиттэрэ дии. Ити ырыа тоҕоттай диэн хайдах ыттай барыта биир күн иһэ тарҕаммыта ити. Кулун Биир күн иһэр. Кулун тутарга буквально говоря телефоҥҥа хаһалара онно барыта этиэрэ. Олобура. Оны бу клибин мен хаага ди бу онно олорор холлу. Хаҥа холлубута. Кини били маннык холлубута. Аха, оны били тух тугу уста били липсингер холлубута били. Камераны көрөр, оны ылыр били. Маннык караган били маннык кына ылыр короче. Ол иһин Ол именно тукадын били детали. Ынырга ба видео устубут жигина этикини хеп. Он именно ти бир хогото итер видео хамай простое короче хамай. Сөп өчө биһи итинне холубра ча ол алгас тахсыбыт диэн буоллун диэтэхпитинэ биһи хахалар ырыабыт тойукпут инник аан дойдуга тарҕан ыытар өчө биһи хайыктаахпыт кыһаллыктаахпыт төбөтөр эми алгас тахсы. Кыһаллыхханаада. Элбэҕи таһаарга биирэ онтон. Мин манна этэбин да. Бу манна бастатан туран звукоинженерин диэн өйдөбүл бар. Аха, звукоинженерин диэн холобура бу звугу таҥан оҥорор дьоннор. Бу манна бу ырыаҕа бу кинилэр 15 сыл устата бу уопсайынан Россия музыкальнай сфератыгар үлэлээбит дьоннор бу. Ол эбэтэр кинилэр бу образованиены астахтара дии. Бу именно звугу хайдах оҥорооһуҥҥа. Бу маны таппыттар. Манна элбэх звукоинженер үлэлиир. Бу инженердэр буллаҕына кинилэр холобура бу өйдөөннөр холобура ол тоҕо сэмпл ылалларый? Тоҕо бу манна бу бу хайдах бу этэргэ дылы кыыс куолаһын ханнык микрофоҥҥа устартан саҕалаан бу инструменнар хайдах тыаһыахтаахтарын запистаныахтаахтарын барытын расчеттаан ааҕан суоттаан таһаараллар. Чэ биэхэ специалистер наадалар. Итинник специалистер бар буолуохтаахтар. Ол бу специалистеры кытары уонна алтыһыы бар буолуохтаах. Бу специалистер хоҕуруу дойдуттан сылдьаллар, өксүтүн оннук. Холобура ол эмиэ казахтар буоллун, ити туох баар кэриэгин буоллун, барыта хоҕуруу омук ирдэригэр оҥоһуллаллар звукоинженеринг. Биһи сахалар эмиэ итини ити өйдөбүлгэ таҕыстахпытына, биһи звукпут качествота үрдүөн сөп. Ол ол үрдүүр түгэнигэр биһиги холобура уже атын бу омуктары кытары тэҥҥэ Аны подачата ырыатын холобура ити холобура Whitney Houston I will I will always love you барбат ити холобура че олох хит буолбут ол иннине олох уруу туруккаттан баа биллибит ырыа буоллаа бат омук хире барыта биллэр ырыата хэп только маннык хит буолбатах буоллаа ди онтон ким ылан ыллыырый оны хайдах обработкаланарый ханнык киинэҕэ саундтрек буоларый да көрөҕүн бу олох на все года и времена. Ити аата продакшн. Ага, продакшн. Именно продакшн бар эн урукку даҕаны ити холобура бу материалы ыл да хэп уонна саҥалыы тыынна саҥалыы атын туохта бүттэ ола ытан таххар. Потому что элбэх киһи үлэлиэн Көрөччү бар, истиэххэ эфиргэ таһаарабыт үтүө киһэнэн. Алло. Киһэнэ. Киһэнэн. Истэбит, эфиргэ таҕыстым. Туох ыйытык. Билигин эһиги санааҕытыгар физическэй носительга дискэҕэ холобурун сөп. Альбом таһаарар ордук да, үчүгэй да, эбэтэр стриминг эрэ баар дуо холобура. Урут холобура дискэҕэ таххаллар этэ, онтон ол кэнтэн дополнительная версия, делюкс версия диэн бар буолар дии. Онтон билигин хайдаҕый? Альбом итинник тахсара үчүгэй дуу, эбэтэр уже дискэ диэн морально эргэрдэ дуу? Физическай носительга диэн этэр. Үчү байты. Биһиттэн бастан кассета табыллад. Били бастан туох это ди? Николай Андросов кассетата, Байбал хэмэнэ гитаралаах олорор кассетата били хараан эрээр ебит. Бастакы альбомтон дискалар кэлбиттэрэ. Туох бу толорооччу бэйэтин көрүүтүгэр буолла хайдах хайан баҕарарынан хэп һин биир ситимҥэ таһаардаҕына буолла бу ситимҥэ сылдьар дьон бары истэллэр. Онтон бу эн холобура хоту эмиэ олорор дьоннооххун. Истээччилэрдээххин. Хитим хоох хиригэр эмиэ хо тыаҕа бултуу да бардаххына да айаҥҥа сылдьан истэргэ эмиэ холобура Физическай носительга таһаарыаххын баара буолха, баһаалыста таһаарыаххын сөп диэбит. Билин флешка им бар. Флешкалар Вот оннук. Билигин флешкаҕа эн баҕарбыт ырыаҕын барытын Барытын угаҕын. Барытын онно дьаһыдьаан. Оттон ити манна эми хас биирдии артыыс бэйэтин идеята болар. Ити хөпкө этэрдээн. Ол гынан баран бу ити холобура цифровой площадкаларга билигин ити араастаан угаллар дьоннор. Холобура барытын ырыаларын биирдэ хомуйан альбом диэн аатырар ити. Билигин EP альбом иҥин диэн мини альбом диэн аатта. Оннуктар угаллар. Или бэтэр олох улахан альбомнар угаллар. Барыта биир Или бэтэр буллааны сингл диэн биирдии ырыаны. Разы тахан кэлэр бэтте. Эбэтэр альбом холобура ким эрэ диэтэххинэ разы оннук тахан кэлэр. Оны билигин дьоҥҥо чэпчэки буллаа. Холобура Инстаграмҥа ырыа булан угалларыгар. Булаахха диэ. Онтукатынан өссө эби тэҥҥэ эми ыарахан буолла. Били аһар элбэх буолла. Ону киһи тугу истэрин били бэйэтэ чопчу билиэхтээх истээччи. Ол тээнэ ол истээччи тиийэригин араас өтүттэн киириэххин наада. Холобура куйаар тимэ видео буолла. Ити эмиэ улахан этэргэ дылы проблема диэбиккэ дылы кыһалҕа буолла. Кыһалҕа буолла. Ити артыыстарга улахан кыһалҕа. Билигин соҕо саҥа арыһыттар тахсан испэттэр диэн өйдөбүлгэ. Итиннэ ити ити наһаа элбэх информация баарыттан. Олох күҥҥэ да Россияҕа аҥардас Россия уонча тыһыынча ырыа тахсар үһү. Ураҕа иһиттэххэ. Уонча тыһыынча ырыа. Ханаан көрүҥүт. Күн аайы. Күн аайы. Күн аайы. Хэпчи. Ол эбэтэр була төһөлөөх элбэх. Манна эмиэ бэйэбит Неделя ырыа үрэх динер. Эн дьон хараҕар кулгааҕар наар баар буолуохтаахын. Ол үлэлиэхтээх. Ол иһин буллаҕына билигин артыыс үксүтүн бэйэтин бу личный брендигэр үлэлиир. Сөп. Очутугар буллаҕына хайдах ырыаны айыахтаахпытый? Чэрэ-кача, эн билиҥҥи кэмиччэтэ. Хайдах ырыаны айаҕыный? Ой, мин кэл кус туһунан кэсиэхпин баар хөп. Кэл кус диэн ыралаахпын. Билигин куйаар хитимҥэ истэллэр, оҕолор да истэллэр диye курдук. Биһи булааны кэл кууһу хатара эмиэ маннык таах мээнэ буолун хаалын диэн курдук оҥорбуппут сөп. Казахстаҥҥа сылдьыммыт эрэ квартираҕа записьтаммыппыт. Түргэн оҕустук киинэҕэ угах соорубут, ынырык түргэнник записьтаммыппыт уонна ыыппыппыт. Били хит буолуо инде Сеш түргэнник оҥорор. Сеш түргэнник Түргэнник оҥорбута. текст суруйаҕын. На час, биир час иһигэр оҥорон баран түргэнник ча-ча-ча диэн баран ыытам испиппитэ режиссербутугар. Аны буллаҕына кинилэр киинэҕэ укпуттара. Оттон биһиги ол Казахстаҥҥа сылдьыммыт эрэ Казахстаҥҥа куйаар ситимэ барыта үлэлиир буоллаа диэ. Барытыгар укпуппут, ити тиктокка укпуппут, арай кэтээн көрбүппүтүгэр оҕолор тиктокка олороллор этэ һэп. Ону биир күн иһигэр эмиэ ол видеобут тарҕаммыт аҕай этэ ол кээл күүстүнэрэбитин кытта. Онтон манна кэлбиппитигэр ол киинэбит режиссердара Тырка Туймаадаҕа тыһаппыттар этэ, радиоҕа ыыппыттар этэ. Биллэн турар эбит. Биллэн турар эбит. Ону хаддер хит буолан хаалла эмискэччи. Кэлбитиҥ олохто сулус эбиккин. Оты кырдьык ити алҕас тахсыы диэн бар уонна ис хоһоонноох диэн ити ыйытыкка эмиэ эппиттэрэ ол туһунан кэлэр түһүмэхпит эмиэ кэпсэтиэхпит биһигинин эмиэ бииргэ буолуҥ. Саха ырыатын билиҥҥитэ уонна кэскилэ диэн тиэмэ тула кэпсэтиибитин салгыыбыт. Бүгүн ырыа күнэ биһиги республикабытыгар бэлиэтэнэр. Онон бука бары саха өһөн хоһооно мээнэҕэ эппэт, саха атын ыҥырыгар ырыаһыт, оһоҕун иннигэр олоҥхоһут диэн. Онон биһи бары даҕаны ырыа куттаах дьоммут, онон бука барыгытыгар эҕэрдэбитин ыытабыт. Дьэ, бүгүн ити эппиппит курдук билиҥҥи кэмҥэ ыллыы туойа уонна айа тута сылдьар дьон кэлэн студиялар оллор. Катя эттин дьэ холобура алҕас тахсар диэн. Итинника бүгүн улуйу кэмигэр эмиэ эппитин диэн. Ытыа хит буолуо диэбитин буолбат диэн ди. Ол аты тугу итиннэ ис хоһоонугар ааһан иһэн оҥорор ол ата наада диэбит курдук тахсан кэллэ диэн. Э, хуох. Мин ыйдабын ара диэн туохтар. Ырыаны маннык Это нормальный ырыа буолла. Ону маннык раскруткалаатаххына популярный буолуо. Хаһан эрэ маннык бу бу да бу тема бу темаҕа кэпсэтэ жууппут эмиэ доҕоттор буолан олорон эрэ кэпсэтэ жууппут онно туох диэн этии баар этэ. Ханнык баар ырыаны дьиҥинэн хит оҥороххо сөп өскөтүн ол ырыа бу ыытааччыга ол өскөтүн олну салайа олорор киһиэхэ сөбүлэммит буоллаҕына. Мин холлор ханнык ырыаны сөбүлүөм, онно наар ону истээрим холбот да холбоо буоллахпына, дьон һэм бир истээччи сөбүлээбэт да буоллаҕына, һэм бир ол ырыаны быдан өйдөөн хаалыаҕа, нежели быдан атын хаҥа ырыа таххыбыттааҕа. Ол мен быстах кэмнээх. Холобура мен бэйэм радио үлэлииртаҕым дии. Биһи үлэлиир биһи радио үлэлиирбит саҕана, били радио хаамай маннык муҥутаан турар кэмэ да буоллаҕа дии. Ону Кистэл булбатах, хаччы төлөөн туран ротациялата сатыыр дьон эмиэ бааллар этэ. Ол оннук төһө даҕаны эн төлөбүрдээх ротацияны оҥордоххуна, ол эрэ иһин биир били бастаан эрэ биллэр, Эн билигин холобура хата кырдьык ол ырыаны я маннык ырыа баар диэн өйдүөххүн сөп. Ол гынан народ ол ырыаны ылыммат хаалан хаалар диэн. Онтон вот ити ис хоһооно диэҥҥэ мин Бэйэтэ сиидэлиир буолла Сиидэлиир. Вот ити сиидэлиир бар. Ырыһыттар эмиэ. Көрөөччү бар диэн буолла, ис хоһоонугар сыһына ыйытылаах диэтилэр, ону истиэххэ эрэ эфиргэ таһаарабыт үтүө кэһэнэн. Клуб үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Бу Дьөгүскэдэн Владимир Леонардов. Дэрэ. Мин санаабар бу хахалыырыыбыт в основном үчүгэй мелодиялаах буолуохтар, мажорнай. Тоҕо билиҥҥи кэмҥэ хахалыырыа барда минорнай баар мелодиялар. Бары ытаан, хоҥоон, уланан, хайаан. Ким да итини убаастыы хайыа Мажорнай мелодиялар активнай оҕус ол тылын тылын былаана хахаларга атын атын буолла. Омуктар истэллэригэр ми омуктары истэбит дии. Тылын өйдөөбөтөрбүт даҕаны үөрэ-көтө истэбит дии. Ону би хахабыт ырыата тоҕоннук таххараатаммыт аан дойду эйгэтигэр таххар үчүгэй ырыаттардаахпыт мелодиятын оҥоруохха сөп. Өтө холобур даже чукчалар ырыалара сөп ити хастыарда таххар передачаҕа биэрэллэр чукчалар ырыалар. Наһаа үчүгэйдик ыллыыллар сөп ото үрдээх туох баайы үрдээх энергичтэ барыылар. Эһи анаа туох дии. Итиннэ этэн да үчүгэй баайтык били ким эрэ этэн турар да биһакалар уопсайынан лирика оҕустарбыт диэн ким эрэ этэн турардаахтар. Лирическэй ырыаҕа минорнай оҕустарбыт диэн ким эрэ этэн турардааҕа. Биһи хаҥабытын эмиэ маннык мелодичный ыллаан хаҥара курдук били певческий диэн курдук. Би хадера арый наҕылбыт тэп уопсайынан ити өттүгэр наһаа маннык чучукчала курдук эбэн-тэбэн биэрбэт быһыылаах эп арыйдаҕаны арый майгыбыт атын быһыылаах эп итини кытары бааллар я ону ойон тэбэн ылгыр уолаттардаахпыт Бааллар ба бааллар Народ национальность тэтимиттэн эбит уолаттарбыт олох хуох диэбэккин булла хайдах киэсэлээҕиҥ күндэллээҕиҥ этэн тыынан уолаттар да уолаттар буолла бары ытыы хоҥуу сылдьыбаттар ээ элбэх өрө маннык тэбэр ырыаһыттар бааллар дьиҥэр ол гынан баран ким эрэ этэн турардаах өйдөөбөппүн гынан билэр биллэр киһи рок-н-роллер истэн биһиги уопсана хахалар арыы ити лирикаҕа чугас Кини буллаана маннык чэнэтэр ис хоһоонун билэ өйдөөбөккө он даҕаны ити ырыалара ол аата ити баҕар ити этэргэнэтэр буолар специалист тиийбэт диэн. Били музыкатын ол ол тэтим тугар Ону ол гынан баран холобура биһиги сахалар биир феноменальный ырылаахпыт ээ урааҥхайдар диэн. Ити ырыаны буллаана Ити олохто биллэр мелодията атын былахтар. Оттон ати ити эми омуктуу музыка булла дьи. Омук ириттэн кэлбит музыка, онно ити сахалыы тэтими киллэрэн омук музыкатыгар угуллубут мелодия булла дьи. Гынан ити көрөҕүт эмиэ өрө тардан ити таһаарда дьи. Ону хайа баҕар омук эмиэ сөбүлээн. Омук иригэр элбэх ирдэргэ тыаһаата. Оны хайа баар омугу хамсатар эмиэ. Оны биир туга дьиктитэ диэн холобура эмиэ уратыта кини уратыта оһуохай. Бу оһуохай буоллаҕына оһуохай тэтимэ элбэх омукка бар. Хоровод булай. Хоровод элбэх туохха бар. Онон холобура элбэх омук. Холобура казахтарын иин тыллар атын хоҕус. Ору биһи биһиги биһиттэн быдан пыр пар тыр тыр курдук маннык тыллар аха тыллардаахтар. Аха хэп онон он биһини улааны бу этэргэ дылы нагас. Ити Геннадий Семенов Уранхайдар диэн музыкатынан Берлиҥҥэ ааһан истибиттэр диэн биһи сахаанар 5 сыллааҕыта эфир оҥорбуппут манна. Эмиэ маннык холбоно сылдьыбыппыт. Атын тас дойду олорор оҕолор истэннэр холобура маннык тыыһыр эбит диэн. Ол музыката буолбатах, Чуолаан бу биһиги ырыабыт. Аха, биһиги ырыабыт диэн. Онно тыла булла, тыла үс хоһооно. Ити музыката бар дии тэтимэ хэп, ити омук туохпатта. Ди эме марын эппитим батта бу бири хагаланытыгар. Уопсайынан маннык тем бар. Ырыа хит буолуон баҕарар буоллахха маннык кыратык даҕаны хэп омук туоҕуттан бинник хитовай ырыаны хэп ылагын уонна онтон бэс сиһиннэрэллэр эбит сэп диэн маннык мин передача передача көрөн турардаахпын инник диэн сеп туохха секрет ыытарый диэн ыйыппыттара хэп уопсайынан туохха ыытарый диэн онтон ыла маннык кырытык бэсиһиннэрэн ылаллар сеп оттон кырытык кырытык маннык гыналлар көрүү маннык гыналлар баара уоҕа кырытык на на дииллэр хэпте ону ол Ону буолла бу сылдьар киһи хэптэ мин сылдьабын ман телевизорбын или там телепиэммин холбоотум, туохпун радиобун холбоотум. Арай ол о кадere манна миэхэ төбөбөр хэп уже бар. Хэп ол иһин миэхэ ити феноменын наһаа передача көрөн турардаахпын ити туһунан. Ата мин семьяңа вопростаахпын. Олар элбэх фонограмманы оҥороҕун дии. Ону хайдара хитовай ырыаны айарга маннык специальный звуктар бааллар дии. Фонограмманы оҥорорго. Аны ити Отон ити тыас тыас уус өттүтэ аха тыас уус өттүтүгэр эмиэ холобура ити туохтан тутулуктаах ырыһыт холобура звугу тутуннаххына бу ырыа олох. Ото туох этинне эми ырыа стиле бастатан турар. Иккиһинэн буллаҕына ырыһыт тембрэ диэн бар. Голосовой голосовая тембральная краска бу. Ол итинне хөп түбэһиннэрэн бу аранжировщик онно оҥоруохтаах. Аранжировщик наһаа улахан оруолу оонньуур. Уопсайынан төһө да маннык бу хайда эрэ били ырыаны ылаҥҥын били үчүгэй аранжировкалаах оҥордоххуна үчүгэй аранжировщикка хайда маннык тууһаан тумалаан биэрдэҕинэн олох үчүгэй буолар. Маннык Боростуой баҕаны Боростуой баҕаны ырыаны ынырык үчүгэйдик краскалаан таһаараллар. Ыйытыкка туох диэн баар этэ Ыйытыкка буллаҕына маннык диэн этэллэр. Барыта биир баҕайы ырыалар диэн. Хаха отон хаха биир баҕайы ырыалаах диэн. Эс, Дьара Даяна. Отон Талаанан холобура олох атын хайысхалаах, холобура ыйын кыһын эмиэ туспа, Даянан холобура туспа Дьара Даяна ырыаяччы кетерэ. Олох мен ыраахтан кэлиэхпин бардым. Мааттан буолар токкуйдаата. Хахалы хаха дьоно тоҕо бу наҕыл ырыалары хөбүлүүбүтүй диэн. Биһиги буллаана атынан өрө көтүтэн иһэммит онно ыксыксыыбыт дьыала баран иһэн ыллаабат буоллахпыт диэн. Марын эн эппитин курдук оһох иннитигэр бу налыйан олорон иһин ыллыыллар бу. Ол иһин була у нас протяжное пение. Били наҕыл били мелодичные ырыалар мелодичные, хэ? Олоҥхобут даҕаны оннук. Онтон буллаана бу Ольга, аха, Ольга эппитиэр була, Ольга Оля эппитиэр оннук туох диэн. Били урукку ырыалартан, хиттартан били кусочек ылан уган биэриэххин сөп диэн дии. Холобура буллаана чисто мелодияҕа бу ылаҥҥын уктаххына это плагиатство буолар буллаа дии, һэ. Онтон аккорды диэннэр бааллар, гармония баар. Һэп, онно буллаана ханнык эрэ хитовой ырыа буллаана наар ити холобура истээрин эрэ, ну, допустим, Эд Ширан. Түөрт аккорд бар, гармонията һэ. Ол онно улаа хас да хитын барытын ыллын сөп. Һэ? Ол оннук били набордар бааллар, какие били код ключ диэбит курдук. Аха, ключ курдук һэ. Ол ону били туһаннаххына, онно буллааны эн айбыт мелодиян үчүгэйдик ыһыттаҕына Оттон бу эһиги билигин айар ырыаларгыт бу Николай Андоросов Тууча Ника ырыаларыттан Маннык олох атын сүүрээн диэн этэр кыахтаахпыт да. Биһи Аркадий Алексеев холобура ити тангата буолун, мелодиятыгар буолун да, ити саҥа сүүрээн олох киллэрдэҕэ дии. Олох атын. Саапаттан. Аха, олох көҥүллэммэттэн диэн. Билигин холобура биир туора олох атын тыын диир кыахтаахпыт. Оннук ырыалар бааллар да билигин. Бааллар. Бааллар. Холобура Серж, Эрхан, билин Серж ырыалары таһараары сылдьар хэп фанк стиллээх. Быдан тэтимнээх танцевальнай уонна сахалыы тыла R&B house. Онно үлэлиһи дьыбыт билигин биһиги. Бу именно эн этэн олох хаҥаны диэн этэ. Олох хаҥаны. Холобура ванка уже бааллар буллаа дии стиллер бааллар. Ай эн буллаҕына именно олох хабыссаҥа диэн этэҕин. Оннук Оннук диэн Isi били биһиги кидза реггетига кэлбитигэр биһи олох билбэт этибит. А, биһи билбэт этибит ол. Биһи билбэт этибит холобура. Онтон оннук Бу Майкл Джексон кэлбите ол оҕурат этэ ди. Да, оннук курдук тойми пар да билин холор итче дьоҥҥо. Билигин стиль барда арыллан айыллан турар ба. Билигин задача ким хайда ким хайда хайырыттан. Бар да болуон сеп болуон дихат. Отон ити Ким эрэ уникальный хепте киһи хепте. Ханнык эрэ уникальный бай киһи тугура гыныаҕын сеп диэн Ити ити Оля эмиэ хепкетер итини. Банна биир эмиэ ураты бар. Холобура киһи баарын тухары талаан баар буолла дии. Ол иһин талааннаах киһи тугар Мин уратыны санаабар оҥорон барыта оҥорон айыллан таһаарар. бүппүтэ буолуо Бары хэттэн уота баар онон хайдах ырыа барыта айылыннаҕа дии дииллэр. Ол гынан баран киһи киһи бу киһи баарын тухары ырыа баар буолар. Ис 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 санаатыттан хаҥаны арыйан таһаарар буолаа дии. Онон тугу эрэ хаҥаны оҥоруохтара. Бу бэйэлэр туспа тыыннаах туохтаах. Холобура биһи бэйэбит бириэмэбитигэр хас бити кии бэйэтэ бириэмэлээх диэн курдук аха ол бириэмэтигэр эмиэ били иэйэр-койор кэмигэр хаҥаны таһаарар буоллаадьы. Мин ырыаларым эмиэ отон элбэх ырыам хит буоллаадьы бу хастараадатыгар. Билигин холобура урукку ырыалар холобура мохсоҕолор 12 сыллаах хайда. Ол иккис тыыннан Аха, бу кэлин кэлэн билигин оскуола оҕолор ыллыһыдьалар билигин. Аха, ити ити курдук эмиэ холобура бу оҕолор айбыт ырыалар эмиэ хаһан эрэ эмиэ хаҕа тыыннанан бу хайаан Ото колоритные. Ону холобура биир өйдөбүл баар. Бу биһиги сахалар ырыабыт баарын тухары тылбыт баар буолуо дии. Вот. Ити ити буллаҕына бу биһи эппитэ хаамтыыр сылдьар. Онон биһи оҕолорбут төһө даҕаны билигин нууччалыы иитиллибиттэрин иһин саастарын ситтэхтэрэ, эттэрэ, сииннэрэ иһиттэҕинэ, өйдөрө-санаалара уже хитэр буолар. Ол ситтэҕинэ бүтүннүү бу туох баар саха сүмэ сүмэтин бүтүннүү бу бээлэри эриҥэриниэхтэрэ. Барыта кэлиэҕэ. Онон буллаҕына бу улахан генетическэй код буолар. Бу генетическэй код ылаҕан да хотон Эдэр Холобура ыччакка туох буолар буолла. Эһиги ырыаҕытын оскуола оҕолоруллаһаннар оттон били төрөөбүт тылынан бар булла дии. Көрөөччү бар. Эфиргэ таһырыххар истэбит үтүө кэһэни. Алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Дьэ бу сөбүлүүр ырыаһыттарбытын оттон туохтуубун ырыа күнүнэн итиитик истиннээх эдэлиибит. Дьэ уонна туох диэххэ сөбүй наһаа үчүгэйиттэн бу Андруһап иҥэн ити наһаа үчүгэй ырыалары айаллар. Бу мин Уус Алдантан төрүт туохпун Дүпсүммүн Афанасьев Егор Егорович диэммин. Манна бу сахалар критикалэстэхпитинэ бэйэ-бэйэбитин наһаа критикалэһэбит сөп да. Туох даҕаны туох диэххэ сөбүй Оттон Шурагин курдуктар наһаа дьоннору бу дэриэбинэ иһин биир оттон кулууп үлэһиттэрин туйгуннара улуус туйгуннара киэсэххэ ыллыы буоллахпыт. Ону ити кириитикэлииллэрин эмиэ наһаа сөбүлээбэппин. Эмиэ жюригэ кэллэххитинэ ити бу дэриэбинэлэргэ сордоохтору харыстыыр буолаарын диэммин ити аата этэбин сөп да. Наһаа быһа-хайа этем иһимэн ити шура курдук. Уонна туох диэммин этэбин ити музыкалара наһаа улахан ону сөбүлээбэппин. Холобура туохха ырыалар ырыалары буоллаҕына ханнара хо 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 диэн ол онно иһиллэр. Онтон буоллаҕа музыкалара буоллаҕына туох толох тугу да иһитиннэрбэт барытын иннин барытын кыайа сылдьар маннык музыкалара. Онтон Россия ырыаһыттара холобура туппукачыхалааҕынан все баатыкыллыллар хо-хо-хо-хо ырыалара барыта все баатык иһиллэр диэхтэ. Онтон биэннэрэ буоллаҕына ханнары оолоннонах үрөкүт хой хой дииллэр. Онон уолаттаргытыгар ити эдэрдэргэ ити все баатык сүбэлээн диэммин ити аата эһиэхэ бу кырдьаҕас ити Андроҕа бүгүн олох үчүгэй ырыалар ыллыыллар дии. Тоҕо диэтэххэ киниэнэ барыта иһиллэр үчүгэй баатык киһи барытын олох ити Никаны гына олох тутан олорон истэбит олох сөбүлээн истэбит уонна онуоха эбиитин умсуурабыт баа дии туохпут мохсоҕолбут уонна били туох кыыспыт кыталык кыыспыт баа дии наһаа үчүгэй ырыалаах кыргыттар ити Итилэри баалдьа быһалаах уурай дьаммыт истэбит. Дьэ кытаатын үсүө баайдык уонна Этиитин этте. Хана бар инне. Этэбин да. Эпкетер диһаным. Эмиэ сөмүөҥҥэ этэбин. Ити студия үлэтигэр ити куолас иһиллибэт буолар иһин диэни итини хайдах баһарыахха сөбүй? Ити маарын эппитин курдук звукоинженеринг туга. Сведение сведение диэн бар үлэ. Итиннэ буоллаҕына бу биһиги үчүгэйдик итиннэ уолаттарбыт үчүгэйдик үөрэнэ иликтэр. Манна холобура Кадр боппуруоһа бу сен тахсан кэллэ. Онно холобура бу билиҥҥи үйэҕэ бу креативная индустрия диэн хаха иһигэр хайдан аҕайарар буллаа дьэ. Онон бу студия звукозаписи диэн өйдөбүлгэ элбэх бу звукоинженер уолаттар кэлиэхтээхтэр. Хоҕуру үөрэнэн бу инженеринг диэн туохха сылдьар? Манна бу частота булла, звук частотата. Манна бу ырыһыкка хөп түбэһиннэрэн, холобура бу Никаны записьтаан баран, Ника бу бу куолаһа бу тембральная краската бу маннык килогерцта, маннык килогерцка дылы тыаһыыр эбит, оччоҕуна ол килогерцка биһиги тугук баппыт диэн. Онно именно инструменнары, проблема Синя. Мен билибиһэн нотаабарабын батта. Те микрофон туохтаабат буола. Дьэ манна ыраатын диэн онтукам записка олох атын иһиллэн Итиннэ этэбин да. Акрааһа олох атын буол. Ол иһин били кырыһыбайдык үөһэ таххыбыт нотаҥ нүттүх паайтык баран хаалар. Эмиэ ити западка олох атын бат. Саха эргэр профессиональный студия тоҕус сыллар хаҥаланарга кэлбитэ. Яков Александров. Оччолорго бастакы Алан студия диэн цифровой студияны үлэлэппиттэрэ. Онтон Бүөккэ Бөтүрүөп, Дуораан. Итиннэ Яков Александров международный звукоинженердэр съезтэргэ сылдьар этэ. Ол съезтэргэ сылдьан бу звугу хайдах оҥорорго саҥаттан саҥа оборудованиелар таххан иһэлэ саҥаттан аппаратура таххан. Ол онно биир ый съезкэ ханна эрэ онно Европаайын буолаллар. Онно барытыгар мин спонсор кэлэн булбаппын диир этэ. Барыт ону биир ый көтүттүм да биһи олох сахалар биһиги звуктан ыла хаалабыт. Онну оннук оти биһиги төһөлөх уонунан сыл хаалбыт. Аха. Болу итинде хаалыыбыт баар быһылаах. Маннык ыйытыы бар. Те холобура Панчер диэҥҥин блогер. Эн буллаҕына бу бири халыҥтыр эппитин барыта ситимнэргэ тахсыбыт ырыалар хит буоллар диэн. Блогер быһыытынан көрдөххүнэ биһи бу хахалыы бэйэбит ырыабытын таһаарар кыахтаахпыт да. Таһаарама. Холобура ти бу аныгылыы бүтэһигэр чугас сылдьабыт диэбит. Ити TikTok баар дии холобура. Билигин билиҥҥи оҕолор холобура онно оннуктук олороллор хэп. Онно олороллор холобура туора мем холобура мем диэн туор күлүүлээх көрөр дьүкүнү бу. Онон көрө олорон ол онно сыстыбыт ырыаны холобура туох баар туохха барта хеменел. Онну куду хахалы ырыаны ме таһарыха була. Ти холобура массыына диэн ырыаны кытайга дылы тарҕаммыта дьэ холобура. Омукта дискотекаан күлүү туралар. Хулиган. Хулиган ырыата хахалы ырыа. Хэп эмес смысла билен нук батах. Смысла Вообще ис хааны хох. Но ти этекылы омуктуу тыллардаах холобура. Омуктуу тыллардаах, нучылыы тыллардаах, но оннук курдук ити хаан дойдуга таххыбыт холобура. Кытайгылда тиийбит. Омук сиригэр атын дойду тахсар буоллахпытына би хоһоонуттан бараайдаабыт диэбит. Келес оннук суол булбут. Ол оннук таккара оннук хаддар булбаар булада хатаабатагар алкас көстөн калбыт суол. Ити хиджар. Онтон билигин буллаана бу хахалы ырыаны тохтен ыйыттың ди. Аан дойду хитимигер таарыкка хапты. Тааран хаддак бар таарыкка хаптен. Ырати аан дойдуга тахсыыга опсиянын биһи тахсарбыт наада ду диэн бастан туран ыйытыы турар. Онтон буллаана холобура билиһи киинэлэрбитин көрөбүт. Биһиги ити билигин Анастасия Дедорова туһунан киинэ буоллун, ити Коркин туһунан киинэ буоллун, Кыталыктаах кырдалым киинэ буоллун, ити киинэ биһиэхэ наһаа чугастык киирэр, оҕо ааспытын наһаа астынабыт, олох онтон дьэ туора блокбастер киинэ наһаа куһаҕан киинэ диибит. Туох эрэ фестивальный киинэ буолан наһаа куһаҕан киинэ диибит. Аан дойду барар, ол киинэбит дьэ аан дойдуга аатырар аҕай диэбит курдук дии. Ол аата тугуй биһи сахабыт сиригэр истэр ырыабыт туспа, баҕар энтерин курдук мелодичный туох эрэ диэн онтон тас дойду таһаарырыбыт эмиэ атын буолуохтаах. Атын подача. Ол оннук. Биһи сылбы сорукпут диэн өйүөхпүтүн эрэ наада. Аха, бэйбэни өйүөххэ наада. Өйүөххэ диэн тугуй бэйбэ Соҕуруу тахсар холобура ырыалары баҕар билэ эмиэ инник курдук атыҥыраан холобура. Биһи хөбүлүөхпүт суоҕа омук эрэ таххар буллааны биһи үөрүө көрө тустаах. Ол гынан мин ити ырыаны испэр хайдах да киирбэт. Мин бэйэм ырыһыттыбын истэһэдьим. Ынырык үчүгэйдик ырыһыттахха онно билли аатыры кэнсиэрти хайа мин ол ырыаларын сөбүлээбэт буоллахпын. Мин кини Ото ти холобура били эти туохтар баар кантрилар баалар бит. Би кантрини баш истибеппит боллаа дибат. Би билбеппит да. Отто киндер аннаратага бээлерин дойдуларыгар звезды, суперзвезды. Эһи булла хаһан эрэ эмиэ бу үс сыллааҕыта бу маннык курдук эмиэ олороммут эстрада билиҥҥитин туһунан кэпсэппиппит итилигэнтийдээх, күндэх им буолан. Онно буллаҕына биһиги онно түмүкпүт туох диэн буолбута. Бэйэбит тыыннаах, хахалыы тыыннаах ырыа баар буолуохтаах диэн. Барыта арҕааттан киирии буор буолла диэн. Хахалыы тыыннаахтар бааллар. Билигин кэпсэтии була түттөрүсүн арҕааттан киирии биһиэхэ көмөлөһөр диэн буолла. Отон урук уруккаттан көмөлөһөр Билин Атабын да. Аркадий Алексеевка кытары көмөлөспүтэ. Билиҥҥи ырыһыттарбыт этно хайысханан тутуһаннар элбэхтэ аан дойдуну гастроллуохтарын наада. Ону биһиэхэ урукку ырыһыттарбытыгар аан дойдуга продюсердар ыҥыраллар эбит. Ата кимнээхтэн эппэппин. Ону биһи дьоммут дьиэм, кэргэним, отум, куһум, Ону биһиги инник буолба ити тоҕо диэтэ монголлар, тувиннар иһин холоро Грэммини ылаллар дэ холобура аан дойдуга. Инникке ол кинилэр кочевой омук буоланнар дьиэлэрин иһин кинилэр ахтыбаттар. Инник идиэххэ наада. Бары бары Аха. Көстүөхтэр аны дьоннор. Оннук дьоннору бу ыччаттар оннук буолуохтарын наада. Бараалыахтарын наада. Музыканнарбыт айакааннарбыт, айакааннарбыт инан дойду биллэллэрэ. Олох билэр дьоннорун хәтта биһиттээр омук дойдутугар биһи сахабыт сиригнээҕэр билиэхтээҕэр оннооҕор кинилэр онно бар быдан Ол онно испиэккэ биддаха хоһуга. Онно дьаханна. Америка маны аха бу бу испиэккэ Грэмми индиҥҥэ биир даҕаны киһибит тахха илик Олох чугаһаатата. Ырыаһыттартан этэҕин. Ырыаһыттартан диэн этэбин. Оннукка ойун барыахха наада. Отто онно ырыаһыттар бэйэлэрэ туспа ханнык эрэ бу стильга хөп түбэһэн ыллыылар бу куоластара холобура онно бассар буллааны кини ону тутуһуон наада буолла. Ол аан дойдуга тахсыахха сөптөөх ырыаһытыҥ бүтэн этэрин курдук кини манна сэҥээриини ылбатаҕына кини аччыктыыр. Ото аан дойдуга сэҥээриини ылыаххын баҕарар буоллахха мин санаабар бу маарын көрдөрөн ааска курдук айола диэн ити бар диэһэ хамай ити синтез стилей курдук буолар бу бэйэтин эмиэ колоритнай туо биһи эмиэ бэйэбит колоритнай туохпут хаҥа тугу айбаккын стили. Эн маа эпке эппинети аспыт биэриигэ убайдар итинник хахалы бар бэйэбит тыыммытынан бэйэбит тохпунун тахыха наада диэн этиилэрэ мин санаабар эмиэ тох аха тох буолбатах билет ини истимиэхэ наада диэн буолбатах ити эмиэ тоҕор хэпкэтэллэрэн биир Манна эрэ наада антах мен барыха наада. Араһанайдан Эпчэри көрөччүн холбуоххара истиэх суохха эфирге таһарабыт үтүө кэһэнэн. Истэбит. Эфирге бар үтүө кэһэнэн. Алло. Киинеттен тэн дииллэр, тэн бар олтурамын. Алло. Истэбит эфирге таҕыстык үтүө кэһэнэн. Оо, мен дебет, о күүтэн аҕай турдум ди. Барыгытын да ырыа күннен ардалибин. Уонна уосунан бу хаха ырыата айдахын сайында диибин олох. Уосунан наһаа үчүгэйдик оҕолор ыллыыллар, олох куоластаах бары куоластаах бөҕө олох саха ырыата хаамай бу аан дойдуга мин бастыыр буолуо дөссө олох бу саха ырыата хаамай олох күүстээх хаамай үчүгэй олох сахалар биһиттэн барытыгар да киттэрбит диибит ол курдук эмиэ ырыабытыгар эмиэ олох үчүгэйбит онон да бу саха ырыатын уоссанан аан дойдуга таһаараргын мин үчүгэй клип оҥоруохха наада диибин. Клиби буоллаҕына бу биһи бэйэбит сахабыт абыычайбыт туохпут туһунан ону оҥоруохха наада дии. Уоссанан ити билиин омуктары көрдүбүт дии. Аттарын миинэ сүүрдэ сылдьаллар, хайаны көрдөрөллөр. Дьэ ол иһин ити тархана сыпты. Ото биһи тоҕо оннук гыммаппыт биһи эмиэ Ону маны киллэриэхпин сөп буолаа үчэйбит ол биһиги мастардыттан бүһүүтэ ити сустуубут даҕаны онтугу тыгын барыта баара ону холобура оннук оҥордохпутуна тоҕо бу аан дойдуга тархаммаппыый куоласпынтан була биһи олох бу аан дойдуга эсэргэ олох бастыҥ сылдьабыт Сөп. Артыыстарбыт бары үчүгэйдик ылыллар, бары туохтулар. Ону бэйэ-бэйэбитин убаастаһыахха наада. Уостунан бу биһи хахалар бэйэбитин олох үчүгэйдик убаастаспаппыт ээ. Ото уруттан биир киһи кэллэ, олох уон да тыһыынча буоллун да көрө бараллар. Ото бу хаха киһи тыллыыр буоллаҕына олох мөттөөн хаалабыт. Ити баар уосунан биһи хахалар уосунан олох туох хахалар үчүгэй үчүгэй буолуоххун наада уосунан олох доҕордоһуулаах үчүгэй бэйэ-бэйэтин өйүүлээх буолуоххун наада. Сөп. Махтал, махтанабыт аһарин кэлбиккэр. Бириэмэ олох ыган эрэр. Ити ити хана хөптөөх. Биһи булааныча билигин бири бүтэр иккири мүтэ халла хөп. Ити эттибит олох били урукку ырыаларбыт төннөн билигин ыччат бартыллаһар буолла диэн. Оччо туй билигин хитрые тахсыра уустук буолла да. Ол алҕас эрэ тахсар дуо бэтэр не туох тиийбэт тахсаллар. Сарда? Тыыннаах ырыаны аныгытытан арай таарыкка Ити хумай курдук арай. Онон дьон настроениетын таба таайан. Олус ыарахан устук буолбатах дьиҥинэ. Бэйэн дууһаҥ онун таайааччы һэн биир айааччытан тулта. Айааччын дууһаҥ хайдаҕынан айан ис һэн биир хатыгара дьоҥҥо норуокка тарҕаныра. Главное, эме этэбин да сүрүнэ ис дууһаҕынан үлэлээ буолла. Ис дууһаҕын уурдаххынан, ис дууһаҕыттан үлэлиир буоллаххынан, бэйэҥ идэҕин таптыыр буоллаххынан, бу тугу дьарыктана сылдьаргын таптыыр буоллаххынан, дьон сэргэ ылыныаҕа. Онон мин санаабар ол хайаан даҕаны ол тас да омук хиригэр диэн буолбакка буолла. Бэйэбит дьоммутун сэргэбитигэр, бэйэбит бэйэбит тылбытын өйдүүр дьоммутугар, биһиги хахабыт дьонугар анаан ыллыыбыт буолла дибэт ырыабытын кинилэргэ хайбыт. Оконуттан биллэн турар үлэлэһэр дьоннор бааллар. Бу элбэтэх эппитин курдук, сиэн эппитин курдук элбэх эмиэ техническай эмиэ ол сүрүн эмиэ ол наһытар айар тутар оннук энтузиаст дьоннор эмиэ наадалар. Даяна холобура алта ырыаҥ үрдэл диэн музыкальный бириэмэ киирдэ. Эти олох биир бириэмэҕэ биир хыл алта ырыа киирэрэ. Ити эн ырыа олом маннык аһан иһэн айаҕын Оло били маннык. Ото қаддара соһуччу тэмиэхэ. Оннук буолуо дии санаабатах буллаам дэмиэ. Киһим биир күппэтэ өттүттэн. Ити баар этерин курдук били күлүүс туохтардааххын ду. Гармония. Тура билэр кини, оны биһи хаппат. Ох, оннук ох. Холобура, клибынан киирдэхтэрэ дии. Дууһаттан үлэлиир буоллаа дии. Бэйэтэ хайдах тутарынан. Хайдах таптыырбынан хайдах өбүлүүрбүнэн. Мин бу билигин хит оҥорор. Хитиин оҥорбот буоллаа дии. Хит оҥорорго маннык гынаар диэбиттэрэ дии дии. Эмискэ баайтык тиийэн кэлэр. Атын атын эн ырыаҕын чубатык ыллаабыттара дии. Атын омук атын омуктар. Алтай. Ити холобура ити ырыаны мин хэп эми аахан иһэн чэйин этэбин. Сайа тылларыгар. Сайа тылларыгар Алексей Абрамов музыкатын оҥорор булла. Онно мин түргэн баайтык записьтан кэбиспитим онну хаалаабыт. Онто билигин ити хаҥат. Бүгүҥҥү биэрибит кэпсэтиитин түмүгэр биһиги бэйэбит майгыбытын сигибилибитин тутан сылдьан оннук ырыалары айабыт уонна ыччаппытыгар оннук тиэрдэбит диэн өйдөбүлгэ кэллибит. Ол гынан баран баар кыһалҕалар бааллар, холобур специалистер тиийбэттэрэ уонна итинник сыал-сорук турунан үлэлииргэ үп-харчы боппуруоһун биэримэ. Ол эмиэ хаама. Аан дойдуттан трендыттан биһи хаалымыахпытын наада диэн эмиэ уонна бар була дии. Ол гынан бата бэйэбит ис майгыбыт, сигилибит, төрүт үгэспит бар буолара умнуллубат. Этэҥҥэ булуҥ, көрсүөххэ диэри ырыа күнүнэн.